أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓall tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, netta d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid a t-itabaɛen, ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa hayyi rad daɣ diwn mnuquraɣ s iwaliwen-ad iɣ ira Ṛebbi. Ukan dayman ɣ talluḥt izwarn ɣ tneḍḍamt lli yenḍem Limam Lbuṣiri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Ukan hayyaɣ dayman ɣ talluḥt izwurn, lliɣ ibda isawel gis f tayri urqqas n Ṛebbi, taẓallit fell-as. Aywa, bismillah. نعم سرى طيف من أهوى فرقني. نعم سرى طيف من أهوى فرقني، والحب يعترض اللذات بلا ألم. والحب يعترض اللذات بلا ألم. Ijawb-in hati wayh, yastektaɣ aḥbib-inu. Ijawb-in hati wayh, yastektaɣ aḥbib-inu. Ur iyi-sul imyat, hati kullu ḥerrant-i. Ur iyi-sul imyat, hati kullu ḥerrant-i. Nɛam. Ijawb-in hati wayh, istektiɣ aḥbib-inu. Iɣẓan inna bu tayri, ar n-srusɣ agayyu-nu ad gnɣ, niɣ d ar tgawarɣ ad sunfuɣ, ar iyi-d-ittacka walli mi gi tella tayri-ns, ar tmnadaɣ aseklu-ns, ar tɣalaɣ is ayyi ukan ittḍewwar, ar s-ḥessaɣ s ɣikan, ar kiɣ sul ur ẓḍareɣ ad sunfuɣ ula ad gnɣ. Akka srseɣ agayyu-nu ad gnɣ, iters-d nit useklu-ns lgeddam-ati. Iɣ d akk yiwi Ṛebbi yiwi-yin imikk yiṭs, ar s-istwargaɣ ɣar nettan, issrewel-iyi nit iṭs. Ukan rmiɣ bedda, ukan hati ittwayessan izd wanna mi yejra, zud ɣikad iyi-yejran nekkin, waxxa igen han ur ra isunfu, waxxa ira. Mamnk ra ig walli ɣ tella tayri, ur a iggan, ur jju isunfi, illa bedda gis lhemm, ar bedda ittxemmim, irmi bedda. Han walli ɣ tella tayri, ɣikad ay tga d wuggar, ur a iggan. Bezzaf iɣ tga tayri, tin Ṛebbi, ti urqqas-ns. Ɣikad ar d-isban izd ayt Ṛebbi lli ɣ tella tayri-ns, ti urqqas-ns, ɛemmren s tayri-ad ulawen-nsen, ar ten-in-ttafat llan bedda d Sidi Ṛebbi yili disen. Iɣ gnen ula iɣ nekren, yin kkan, d yin ɣellan, d yin seftan, illa bedda ɣ wulawen-nsen d iguya-nsen, izd isen illa Sidi Ṛebbi d urqqas-ns. Ɣikan af bedda gisen tayri, tkṣṣad, ur jju sunfin, Niɣ-d urju igin ɣikelli iran. Ukan han inna urqqas, taẓallit n Ṛebbi fell-as: Iɣ tḥubbam Sidi Ṛebbi, tabaɛat-iyi bac a ken yiri Sidi Ṛebbi imḥ-awn ladnub-nnun. Ken iɛezz Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lliɣ nbder ɣ iwaliwen-ad lli nzri qbel ɣwi, nsawel gis f lmexluqat lli dar iɛezza Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, lli ɣ illa ṛṛuḥ ula tilli ɣ ur illi. Nbder-tent kullu, nniɣ-awen hati iɣ ira Ṛebbi, kullu xti d lmexluqat-ad ra fell-asen nsawel. Kaygat yat a stt-nbder, mayad lli ijran aylli ɣ dars iɛezza Sidi Nnbi. Nzwar nbder adrar, adrar n Uḥud. Nbder agejdi n tiyni lli ɣ t-ifel Sidi Nnbi ɣ tmezgida, ibadel-t s lkursi yaḍna, s ukeccuḍ yaḍna, ibidd fell-as. Nbder amedlu lli ɣ nenna ar ifettu Sidi Nnbi, ikk-d umedlu-ad iggi ugayyu-ns bac ad t ur tut tafukt. Nbder ccjert lli ɣ as iɣra Sidi Nnbi tacki n dars tessentelt aylli ɣ ittuwḍa, tiwri daɣ s udɣar-ns lli ɣ tucka. Nbder lḥcu lli ɣ t-yusi Sidi Nnbi ɣ ufus-ns, issfeld-as ar ittsebbaḥ, ar yadder Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Hati ɣikkad nbidd lli ɣ nenna iḍan iɛezza darsen Sidi Nnbi. Yan ddur yan ugellid ɣ igeldan n Ttatar, isem-nnes Lmaɣul. Iggi ur d imeddukkal-ns, ikref aydi-ns s tama-ns. Ar sawalen aylli ɣ lkmen Sidi Nnbi s wawal. Isawel-d yan lkafer, inna uxccan ɣ Sidi Nnbi, ar t-yadder s ɣayda ur iɛdilen. Ar kullu ttṣan, iqelleq uydi, ur iri ad addren arqqas n Ṛebbi s uxccan, zayden ar ttṣan. Iqelleq uydi, yaki ar igenwan, iwrri-t s wakal, ibbi sselselt lli s t-kerfen. Yakwi-n f imɛaṣi n Ṛebbi lli ittinin uxccan ɣ Sidi Nnbi, ar gis ittebbi. Nkren willi iḥaḍren, mmaɣen d uydi, ḥra s t ur kksen. Raren-t-id daɣ, kerfen-t s sslasel iḍnin. Inna-sen nit yan, illa disen: Ḥaqqan aydi-ad is iga muslem, ar ittenɛar f Muḥemmad. Ar nit daɣ ttṣan, izayd nit daɣ imɛaṣi lli yaddren arqqas s uxccan. Aynna s ad ttzayaden ar ttṣan, ar ittzayad uydi iqelleq. Imikk aydi ur sul iḥkam ɣ ixf-ns. Yakwi ar igenwan, iwrri-d, ibbi sslasel. Yakwi-n nit f imɛaṣi lli isawalen uxccan ɣ Sidi Nnbi, yagel-as taqqayt. Ur gis ibbi, ur t-yumẓ ɣ udis, ula ifassen, ula iḍarn, ift-as s taqqayt. Ɣilli ɣ ad ittffuɣ wawal yuxcen lli s a yadder Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Nkren kullu ma iḥaḍren, ar t fell-as ittall, ur as irẓem, yittay fell-as aylli ɣ t-inɣa. Aylli ɣ immut imɛaṣi lli isawalen uxccan ɣ Sidi Nnbi, ilmma iwrri-d uydi s udɣar-ns. Ukan han imɛaṣi-ad d ɣwiddi s iggiwren ay gan iḍan lli yaddren Sidi Nnbi s uxccan. Lliɣ ẓran willi kullu iḥaḍren ɣikad, nnan kullu medden lli iḥaḍren: لا إله إلا الله محمد رسول الله. Aydi iga ssabab i kdad medden aylli ɣ kecmen lislam, gn imuslmen. Aywa is tẓram daɣ nna iḍan gisn tayri n Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Daɣ nna iɣyal gisn tayri n Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Sidi Nnbi ar ifettu ɣ uɣaras, imnuqqur aɣyul. Ar t-inzzel bab-ns s ukeccuḍ, aylliɣ t kullu iga d idammen, ibbi kullu amgerḍ-ns s unzel. Iẓra-t Sidi Nnbi, ibqqa gis. Inna Sidi Nnbi: A issufeɣ Ṛebbi ɣ ṛṛḥemt-ns ma iskrn i uɣyul-ad ɣikad iga. A issufeɣ Ṛebbi ɣ ṛṛḥemt-ns ma iskrn i uɣyul-ad ɣikad iga. Max ur iggiwr Sidi Nnbi ɣ tmezgida? Ntta d imddukkal-ns ikcmen n uram, iṣerḍen i bab-ns. Dar Sidi Nnbi, inna-yas uram: Hati, ur a settaɣ, ula swiɣ, ula sunfiɣ, ar ttxdamaɣ ɣ yiḍ ula zal. Inna nit Sidi Nnbi i bab uram: Iɣ ak ur isamḥ uram-ad, nttan ar ra k-yawi ar kiɣ tkecmt jahennama. Ar nit isḥurmu bu uram Sidi Nnbi ad as-iḍalb aram ad as-isamḥ. Inna-yas: Ur sa rad as sul skrɣ ɣikan. Izayd uneḍḍam inna, ad fell-as irḍu Ṛebbi, Limam Lbuṣiri ɣ lburda-ns: يا لائم في الهوى العذري معذرة، يا لائم في الهوى العذري معذرة مني إليك، ولو أنصفت لم تلمي. مني إليك ولو أنصفت لم تلمي. Ɣwad itɛibn f tayri, inna-yi ma d ak-ijran. Ɣwad itɛibn f tayri, inna-yi ma d ak-ijran. Ɣar samḥ-iyi mtad git ɣik, ra k-iban ɣik a ifulki. Ɣar samḥ-iyi mtad git ɣik, ra k-iban ɣik a ifulki. Aytma d istma, iqqad-aɣ ɣanct-ad nna tsaɛt-ad, ar daɣ tasaɛt yaḍna, mnaqqar daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit rad asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad lli sggriɣ. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛḥemt-ns d lbaraka-ns fell-atun.